Klugszajsry po gorzole. A możno miarkujecie, co jŏ przepōmnioł już blank ô tyj gorzole, a dyć niy, bo jŏ to tak nikej tyn Kochanowski szkryfloł. Ja inaczej niy piszę, jeno jako żyję, pijane moje rymy, bo i sam rad piję. Bo to już kejsik jedyn mōndro godoł, iże fto pije, tyn żyje. Fto niy pije, tyn nic niy mŏ. A dyć i tyż tak może być. Fto niy słepie i niy łyko, to je ôbrŏz nieboszczyko. Dobra, dobra, jŏ niy chcioł sam ô tym, tak jŏ chcioł sam zdziebko porzōndzić ô tych naszych chopach, ô naszych sam na Pniokach, a i we kożdym inkszym mieście, w kożdyj samtyjszyj dziedzinie tyż. Dejcie pozōr, szynk, bele jaki, bele kaj, tela, coby gospodski na pōmp, na krycha, na heft dowoł. Je taki jedyn istny, zawdy sie nojdzie, kery je ci ciyngiym jankorny. Wysłepie dwie, trzi sety, idzie do dōm bez godki. Je inkszy, gryfny, wysztiglowany, faflok i beblała. I takich je we roztōmajtych knajpach nojwiyncyj. Podwiyl niy szluknie dwie, trzi achtle, niy godo nic. Niyskorzij to mu sie fresa dziób niy zawiyro. Abo taki gryfcok jedyn Walduś. Gryfny, szykowny, chocia kurdupel i wyduldoł ôroz trzi sety żubrōwki. Terozki to ci ôn je persōna, wszyjske prezydynty, wszyjske ministry, wszyjske, a co tam, to ci sōm jego kamraty, rzykniesz coś i ô kōmputrze, ôn mioł piyrszy, rzykniesz ô jakimś knipsaparacie, tym terozki modernym, takij cyfrōwce, przeca ôn już je mioł skorzij wszyjskich, abo bydzie mioł, bo przeca cołki bank to ôn mŏ we jednyj małyj swojij kabzi. No abo taki moderny biznesmen. Co tam biznesmen? Golac! Tela, co niy taki jak downyj, ino golac we zalōnie. Bo terozki sam u mie na Pniokach je ci takich kole 10 zalōnōw, a ani jednego, dejcie pozōr, golaca. Wysłepie taki Angilbert dwa piwa, kamrat ôbsztaluje i jedzie. Cołko polityka mŏ we jednym palcysku. Wszyjske polske reformy we jednym palcysku. Polityka tego ôszkliwca Busha, a terozki Baracka Obamy we lewyj gracy. A i rzykniesz ino inakszyj. My, biznesmeny, to sōm najisto lepszyjsze ôd tych sam, sam we tym szynku tela, co na pōmp lepszyjsze. Jeszcze inkszy. Syneczek, kurdupel do sztyrōch niy poradzi porachować, ale kej szluknie tyż dwie, trzi sety, to hura, jŏ je geroj, ojrok i buc. Na mie niy ma mocnych, a i stokiym ci poradzi prasknōńć we szynkwas, a i forsknōńć kerymu na szaket, bele kej by bōł srogszy, tego niy widzioł. Znocie takich? Miarkujecie? Pewnikiym znocie. Tela, co ich je ci coroz i coroz wiyncyj. Bo na heft idzie szluknōńć, a na jodło dlo starych dziecek niy zawdy styknie, prowda? I ino idzie sam pedzieć za takim Wacławym Potockim, kery już tam kejsik we 17. wieku napisoł bōł tak: „Niy budzić pijanego, dosyć sie naszalał. Niych wyszuma, co mu wina w głowę z brzucha nalał. Jeśli milczy swarliwy, szkoda dzwōnka trōncać, szkoda klarownyj wody bez potrzeby zmōncać”. I coby mi sam żodyn blank niy przeciepowoł, co jŏ ino ô gorzole szkryflōm, chocia to je naszo najisto narodowo wyćwika, to byda jeszcze rzōndziōł sztrofki naszego biskupa Ignacego Krasickiego, kery we Myszejidzie pedzioł tak: „Z miodu się pierwszy Piast książę wylęga. Za nim syn idzie odważny i chciwy, toż dalsi, jedni śmieli i potężni, drudzy rozpustni, gnuśni, niedołężni, trunkiem się wielkie dusze upodlały. Leszków i Mieszków on na złe przemienił. Bolesław z męstwa okrzykniony śmiały, miodem kijowski cnoty wykorzenił. Każdy w pijaństwie dziwne rzeczy broił, August zaś Polskę do reszty rozpoił”. A Ruske, tak jak ôński tydziyń wyczytoł, bezmać wypokopili ci take pile, po kerych cowiek je bez cołke dwa dni jeszcze naprany. Tela, co żodyn niy pedzioł, eźli tyn kacynjamer tyż zetwo bez te cołke dwa dni. No ale Polok i Rus zawdy poradzili zmiarkować, wysztudierować coś i takigo, co słepanie robiło tuńszym. I nikej to mōj starzik godali, kej cowiek już niy może słepać, gawcy chocia nikej inksi tintajōm. Genau tak jak jo. Ważne, coby niy było nikej we latośnyj polityce. Niywtory godo blank ze uważaniym ô swojim przocielu. Świnia, kery wczoraj jeszcze bōł kamratym. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.